Wel, da ni i'r bencampwriaeth y gwertheg Holstein, a mae yna gystadlu brwd wedi bod y mis Crain y bore yma. A mae hi'r bencampwriaeth tu ôl i fi. Mary James gen i, ag Carwyn James, hwy yng nghanol y Jamesied. Ond boys, mae gweld bledd o wertheg fan hyn. Yna un o'r sioe orau o Stains Rwyd i gweld mae ysbrydnyddoedd mawr. Mae'n dda, ydy. Mae safon yn dda. Reit te, maen nhw'n dechrau symud Carwyn. Beth yw mae'r fiwch o fan hyn? Senior coach yr oed fatha mae fan hyn, twyd? Ie, hon yw'r fiwch sydd ni o'n blaenau i fan hyn nawr. Fiwch wedi dod y 4 o loi. Yr fiwch sydd ni ar y sgrin o fan bobl. Fiwch sy'n berchen i Max Davies. Fiwch arall o hon, fiwch goch. Hon yn berchen i David a Claire Jones. Lawr ar ochr Pontafren yn De Cymru. O Mary, gwyt ti wedi gweld rhain ar dy daith o gwmpas y wlad? O do, wedi gweld llawer yn o blaen. Mae gyda ni Heffer sydd wedi ennill y brif bencampwriaeth yn yr heffrod gyda un o'r heffrod gorau rwy wedi gweld ers lawer amser. Mae popeth i chi'n gofyn mewn Heffer. Ac mewn rhai sioeau cyffredin byddai'n mynd ar bencampwriaeth ond bod Heffer dda gan yn erbyn gwartheg dda. Mae tymau bach mwy o broblem i Heffer i fynd ar bencampwriaeth. O hefyd mae safon yn y dosbarth un heddiw yn anhygol os wedon nhw. A mae'n llond ring yma. A ni'n gweld Taylor Wilsons wedi cael y cil wobr yn y jerseys. Wel, maen nhw fewn yn un ar y brig eto, dyn nhw? Odyn. Gaethon nhw cil wobr yn yr Heffer fan hyn a maen nhw wedi cael ail yn mwy nag un dosbarth, mae'n rhywun credu. Ond mae safon yn arbennig. Mae hon, siwr o fod un o'r sioeau gorau i weld gwertheg Holstein hon yn dweud? Mae godi, ti'n bod mae nifer gwertheg wedi mynd lawr yn rhai sioeau ac i ni wedi gweld rhai o sioeau mawr eleni a dim llawer o fiches yn bresennol, ond mae sioe mae heddi pan mae chi gael 10 o fichod mewn dosbarth o ail loi. Mae'n anhygol, yn dweud? O, di. Mae'n anhygol. Eithriadol. A safon, dim jyst y nifer, ond y safon. A na beth sy'n tynnu bobl yma, ond un peth wedi sylwi heddi, a dwi'n lyco bod lawr ar y peth, mae'r gwynebau boes yn newid sy'n gwylio fan hyn, oedd y bancyn fos i tu ôl i fi, yn arfer bod yn o'r lawn o fridwyr o Sir Gar, oedd i'r dyffryn mwyaf ffrwythlon am wrth y gwrdron, oedd hi? Oedd. Mae llawer o bobl wedi mynd i odro mwy o wartheg. Ac os ych chi'n godro canodd o wartheg, mae rhaid i chi gael buwch efallai sydd braidd y wahanol i fuwch sydd yn y cylch yma. Buwchod sy'n gryfach, falle dim gwaith mor dal, ac fuwchod sydd yn mwy parod edrych ar ôl ei hunain. Ac wedyn mae costau o ddangos, mae TB yn cael y bai yn nifer y sioeau, ond falle bod e'n un o'r problemau. Ond mae costau o dangos gwartheg a bethau, a pris y llath, digau pris y llath fod dipyn yn uchelach i gyfro costau i gyd, a wedyn dych chi ddim yn mynd i gael falle gwmynt o bobl. Mae'n dechrau clapio yma. Dyma o'r beiriad. Today, it's been a huge honour and a great privilege. Thoroughly enjoyed it, and the quality of cattle put before me has been nothing but outstanding. So congratulations, everybody. So without further ado, I'm going to tap out my champion, reserve and honourable mention. And when I do so, please receive them with a great round of applause because I think they are great cows. Thank you. Mae'r beirniad wedi rhoi diferniadaeth, mae wedi blesiodd mas draws wedyn ni'n de. Ac yn camol y safoni yn eithriadol ar ffordd mae'r bobl yma yn trin i gwertheg. Mae yn ddyn hapus iawn yn mynd adre, ond mae yna rhywun yn hapus iawn mewn eiliad neu ddwy i weld
Mae hwn o feirniad o safon, boys. Mae'n gwybod beth i gwertheg da. Mae'r fiwch ma wedi dewis heddi dau. Oedd hi'n sefyll allan, mi gallu gysylltiaeth cryf ofnadwy. Oedd yna 10 arall yn ei herbyn ni bore yma. Biwch wedi dod â ail lo. A dwi'n credu os dwi'n iawn mae'r un sydd yn reserve champion wedyn. Mae hwnnw wedyn yn yr un dosbarth. Oedd hi'n dosbarth cryf iawn ofnadwy. Mary gan cytuno? Odi, mae wedi mynd am yr un teip. Mae wedi mynd am bichod ifancach a bichod sydd â caderau. Allan unrhyw reswm, dwi'n mynd i gweld dwy o bichod wedi cael 2 o oi a heffer, a caderau mor dda. Ac fi'n credu mae wedi gwneud jobyn arbennig o dda, mynd am yr un teip o wartheg. Wel, wyt ti'n gweld rhain bob dydd yn dy waith, a mae rhaid bod y caderau na weddol agos. Mae'r ddau ohonoch chi ddim diwedd rhoi clod am y caderau. Os na wyt ti'n cael caderau da ar heffrod a bichod ifanc, dyn nhw ddim yn mynd i wneud hen dda. Mae'n un o pwyntiau mwyaf pwysig. Yr hen gwartheg yma sydd yn talu ar bilau i ni, mae'r rhaid ni wedi cael gwartheg yma i bara. O, rhaid. Osod. Wel, mae'n bleser gweld rhain do fewn fyna wanwar y deg. Odi. Max Davies, mae fe yn arwen y fiwch sydd yn gyntaf yn ei dosbarth Pencampwr. Iawn, na ni te, dewch nôl y toni eto.